kalian kita config FFSK2 M1887. Ada yang negara Patelog, Rifle, ada Mopekel, OPN, Whittle, Evogon juta, 2 juta, Mater Max, dan itu Tompak. Nih ya, sampai ini ada dari cuman file 9 ini. Yang kalian senjata bawah ini terus pistolik. Nah ini dia Shogun M1887 yang kita nambah. Kita main dulu ini ya BLNK CS ini ya main dulu kita rank. Untuk kita cara ya sayang maaf yang ini YouTube ini aja ya, karena kita ada konten yang saya tidak bisa nih guys. Ini hanya caranya pasang COVID. Oke, kita ada sekian lamanya. Kita terima kasih. Mengucapkan selamat raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin.